Таалагъа бир затны тилеп, шу зат болсун деп юрегинге тутуп турмакъ. Сен тилеген зат, «عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم», дей. Сиз бир затны сюесиз, дей, Аллагьу Таала айта. О сизге яман, дей. Мисали, Аллагьу Таала оьзюню рагьмулугъундан сен бары да тилеген затны сагъа бермей. Бир-бирде сагъа сен тилеген зат, сен мыслях, сен ойлашагъан бир затны тилейин. Я, шулай болса, шулай этер эдим. Аллагь сени онгарар наибольший миссиягъа, уллу затгъа. А сен шогъар гирсенг, шонда къалып къалажакъсынг гиччи бир путькада. Аллагьу Таала сени уллу ишге онгарар, о саялы сагъа ону бермей. Неге, онда занят болсанг, ону булан егилип къалажакъсан, тюгюлмю? Такси болма сюйдюнг, тюзелмей. Гиччи тюкен ачдынг, тюзелмей. Артда бири башлап этдинг, ачылып къалды. Я, артда сююнесен. Шо парикмахер болуп къалгъансан шонда. Шо кюйде къалып къалажакъ эдинг, шо кюйде деп. Тюгюлмю? Къалып къалажакъ эдинг, шо даим иш болуп. Аллагь сени шолардан тайдырды. О саялы ишни сен тиле Аллагьдан, магъа не зат яхшы буса, Аллагь шо яхшы болгъан затны къайдан буса да онгар. Шулай тилеме. Аллагьу Таала хазна этип бере. Гьали сен тилейсен чи. Аллагьу Таала дагъы да тынглама сюесен. Аллагьу Таала бу ашны тынглама сюесен. Хазна этип бере, яда бир гелеген бар буса, багъангъа урна бар. Болгъан сен зат этип, узатып тура. Аллагьу Таала дюньяда бермеге бола ва ахыратда хазна этип къойма да бола, яда бир гелеген багъангъа орун алма да бола. Ну, хочешь, обращались, да? Иш, муъмин адамны иши Аллагьгъа дуа этмек. Мен сизге жавап берейим. Гьали шунда къайсыбызгъа билмем, аста шуну межитде олтурабыз намаз болгъунча да. Мен намаз чакъыргъынча гирген.